Hola chicos, hoy vamos a ir a Chayabamba a visitar a los abuelos. ¿Cuándo podemos poner a Sarín a la Bueno, ya estamos en camino, Mackenzie se durmió. Llegamos, estamos en Paucartambo y ahora estamos caminando a tomar los carros que van a Chayabamba. Y ya estamos en ruta a Chayabamba y lo bueno es que ya hay un avance en el asfaltado, así que vamos a llegar mucho más rápido. Y llegamos y estamos acá con el Pulguitas. ¿El cochino los agarró? También acá aprovecharon la tarde para jugar un juego con la abuela. 400. ¿Cuánto espera, armada? 200 están bien catita. Está todo caro. Ya, tira el dado, Bora. No tenemos plata, tenemos que vender. Uy, ahí van a comprar. Vamos a comprar 5 ropas. Mackenzie se siente un poco mal del estómago, así que estamos yendo al centro de salud para ver si le pueden atender. Bueno, pasamos la consulta y todo y nos recetaron estos medicamentos que salieron súper baratos. Y en la noche fuimos a hacer una fogata a orillas del río. A la mañana siguiente decidimos ir a hacer una caminata. Es ácido. Y encontramos hongos de pino comestibles. Vamos a recolectar otro hongo. Ay, ya roto. Sí, así es un poco pegote. Luego te limpias. Se ha roto otro. Ay, también se ha roto. Este lleva. Mira, pegote. Mi mano. Vamos a ver. Pulgui. Una flor. Ya.
así, ¿no? Espera. ¿Ya? Nos quedamos cuando nos vayamos. Regresamos y caminamos, ¿ok? Ay, ¿qué tal si van por allá? Abuelo.